Reprenons depuis le début. L'histoire du monde commence par deux êtres humains dans un jardin et se termine par le jugement dernier. Ils ont assez de foi pour haïr, mais pas assez pour aimer. Coucou mon petit chat, je vois Luna aujourd'hui, je reviens cet après-midi, bisous. J'espère bien que tu vas revenir. Bah alors Askip, t'es gay petit PD? Vas-y, t'attends quoi là? Embrasse-moi! Skatepark, tu sais, c'est pour voir Ryan, mon meilleur ami. Je vais lui acheter de la beuh parce que c'est le seul. Mais. Oh. Mais non, mais je fume pas. Non, mais. C'est juste pour le voir, c'est le seul moyen, sinon. Ouais, quoi. Oui, bah, si tu veux, tu peux m'accompagner, t'es où là? T'es en ville? Bah, écoute, y'a pas de soucis, on se retrouve d'ici 5 minutes. Bon, allez, bisous à toutes. Le cerveau déconnecté, un peu trop fumé, j'ai du mal à parler. Je suis prêt à parier que mon souffle fait quand même l'effet d'une explosion dans le barrier. C'est pas réel, ce fantasme qu'il a de manipuler depuis les débuts, vous ne pouvez pas le nier. J'suis trop change de boule, j'fais un film de boule. Un peu comme Zidane, j'te mets des coups de boule. Quand y'a coup de blues, y'a pas d'homme en blues. Tu sais, moi mes problèmes, j'les règle à coup de douze. J'arrive pépouce, pas besoin que je pousse la voix. C'est moi le proprio du convoi. Ouais, pas besoin que je pousse la voix. C'est moi le proprio du convoi. J'ai les armes qui débarquent. Salut. Ça va depuis le temps? Oui, ça va, mais ça te dérange si on va parler un peu plus loin? Ouais, bah vas-y. Je reviens. Depuis ce matin, tout le monde sait que je suis gay et tout. Il y a même un mec de ta soirée qui m'a envoyé un snap un peu compromettant. T'as pas une petite idée d'où ça peut venir quand même? Ah oui, c'est vrai, en effet. C'est-à-dire que j'ai un peu trop bu hier et bah j'ai dit à tout le monde que t'étais gay. Tu sais, quand on est bourré... Non mais t'es pas sérieux là? Putain, mais depuis ce matin, tout le monde sait que je suis gay, mais c'est pas possible. J'avais confiance en toi, moi. Écoute, moi je pensais que tu t'étais assumé depuis le temps. Combien de temps tu vas le cacher, ça? Toute ta vie? Non mais bien sûr que non. Mais là, je suis pas prêt, c'est pas le bon moment. Puis oui, bien sûr que je serai en coming out. Bien sûr, mais là, je peux pas. Depuis ce matin, tout le monde me regarde mal, on se moque de moi. Je peux même me faire frapper à tout moment. Tu comprends? Non mais t'as pas vu, ils ont l'air très proches. Il va finir par embrasser ton mec, cet enculé. On pourrait presque lire sur leur bouche. Oh mais qu'il est beau! Putain mais ferme-la, il vient juste chercher son 10 balles comme chaque semaine. Pas après hein, c'est juste ça pour toi hein, c'est pas mon mec. On t'a dit de fermer ta gueule, ou c'est moi qui te la ferme. Écoute, je suis désolé si je t'ai blessé, je suis vraiment trop con, pardonne-moi. Non mais c'est pas grave, de toute façon il fallait bien que je fume un jour. Alors, il fermait ma gueule, mais en attendant, son soi-disant ami est en train de se faire caresser quand même. Ça commence à me vénère tout ça. Ton pote il est en train de te caresser devant moi et tu fais rien. Non mais, tu me mates, t'as cru que t'avais une chance avec moi, tout ça parce que j'ai une gueule de PD. Mais je t'aime pas en fait, puis tu sais rien, puis t'es rien, c'est quoi ton problème? Mon cœur frappe plus, on se fait chier là. Oh, toi, reste tout. Non,
s'il te plaît, tu vas pas faire ça quand même. Tu vas pas faire ça, on est amis. Mais ferme ta gueule. Hé, t'es malade, tu t'appelles encore se faire niquer. T'as pas 10 balles pour la gueule? Oui, attends. Allez, maintenant, tire-toi, je veux plus jamais te voir. Bébé, viens me faire un câlin. Oh, Ryan, viens voir, s'il te plaît. Pourquoi t'as tabassé Antoine? T'es qui, en fait? C'est simplement parce que tu veux garder ta réputation de mec cool? Mais t'es même pas un mec cool! T'as pas de couilles! Tu n'as pas de couilles, t'es personne! Donc arrête! Parce que maintenant d'avoir un pote homo, c'est grave. Hein? Regarde-moi dans les yeux quand je te parle. Déjà, ça se voit, moi je lis à travers les yeux que toi tu l'aimes. Donc arrête de nier à un moment donné, ok? Y a des clubs qui se purent, mais y a des clubs qui se purent, je vais t'en retourner. C'est bon, t'as compris? Retourne faire des partous avec ton équipe de Tarlouse là! Et laisse-nous tranquille! Maintenant, tu peux me faire un câlin? Ouais, c'est ça, casse-toi, t'as raison, ignore-moi. On est n'importe quoi. Calmé, tu vois, il m'a enfin appelé. Allô bébé. Ça va? Ça va et toi? T'as fini de pleurer comme une gadji? J'ai pas pleuré, j'ai réfléchi. Et t'as réfléchi à quoi juste? Rien. T'es toujours au skatepark? Ouais, je suis avec Arthur. Pourquoi tu nous rejoins? Non, et je reviendrai plus jamais. Attends, ça veut dire quoi ça? Je te quitte. Ah, ce gros bâtard. Qu'est-ce qui s'est passé? T'aimes pas les femmes? Qu'est-ce qui t'a fait? T'aimes pas les femmes? Plus jamais. Ah ouais, toi t'as voulu toucher mon mec, tu vas le regretter, petit PD. J'ai plus envie de te parler. J'ai perdu mon temps à rêver. Tes mots me faisaient voler. J'irai plus tes pavés. J'ai plus envie de pleurer. C'est pas pour rien que je t'ai bloqué. Je te l'avais dit, je t'ai interpellé. C'est pas pour rien que je t'ai quitté. Je t'ai aimé, mais je t'aime plus. Je t'ai compris, mais je t'ai plus. Je t'ai donné mon amour. Je t'ai donné mon temps. Tout en haut de ta tour, tu te cachais tout le temps. Oh, hey, y'a plus air entre nous. Oh, hey, y'a plus air entre nous. Mais qui n'aime pas la bière? T'es fou ou quoi? Tu loupes quelque chose là? Mais non, mais j'en veux pas, mais... Prends, vas-y. T'es sérieux? Mais oui. Eh, grand, quand je t'ai dit de prendre une bière, c'était pas une question. Hein. C'est une gorgée de Tarlouse, ça, tu peux faire mieux, quand même. Mais ferme ta gueule. Et on fait un petit cul sec, là. T'es chaud, hein? Je suis sûr que t'es chaud. T'es quand même pas sérieux, je vais pas faire un cul sec, là. Attends, mais si je fais un cul sec, mais je vais m'évanouir. Mais non, tu vas pas t'évanouir avec une bière, c'est pas de la vodka. Allez, fais un cul sec, t'es prêt? Bon, si t'insistes, hein. À la tienne. Merci. Le loser, il sait pas boire. Ah, ça y est. Monsieur a perdu, alors j'ai triché. J'ai 19 piges et je suis en train de jouer au cartes avec le... Avec une pédale! Non mais. Y'en a marre! Pédale.
Tu vas me dire qu'il a volé toutes les étoiles du ciel pour les mettre dans mes yeux? Et dis-moi, comment t'as connu ce fameux Léon? Léo, pardon. Allez, oui, vas-y. Oui, c'est Léo. Bah, si tu veux, je lui ai parlé, enfin, il m'a parlé par message. J'étais en train de fumer parce que... Quoi? Attends, attends, pourquoi tu fumes, là? Non, mais je fume pas. Enfin, si, mais ce matin, je suis allé voir mon meilleur ami Ryan. Tu sais que c'était mon crush? Oui, je sais. Ouais, bah, il m'a humilié, il m'a foutu à terre, il a donné des coups de poing, donc... Voilà, j'étais un peu mal. Mais attends, ton visage est intact. Il ne t'a tout de même pas frappé. Bah non, justement, il m'a pas frappé, il a simulé. Il s'est éclaté le poing par terre, ce con. Mais j'espère qu'il a eu mal, d'ailleurs. Mais il est super sympa, ton pote. Non, mais s'il est bien avec sa meuf, écoute. Le jour où il comprendra qu'elle le manipule, on pourra peut-être avancer, hein. Mais de toute façon, moi, j'ai trouvé l'homme de ma vie, là. Ah bah c'est clair, oui. Ah, c'est évident, je le vois précisément dans 43 minutes. Je suis en stress, je te le fais pas dire. J'espère qu'il va me trouver beau quand même. Imagine, il me trouve moche. Oh là là, mais qu'est-ce que t'es beau. Allez, viens, on fait un snap. Bon, vas-y, carrément, attends. Ah bah là. Oui, il ouais, carrément, vas-y. I want to break free. Chérie, mais en vrai, j'ai trop peur qu'il m'aime pas. Enfin, il m'a dit les hommes qui se maquillent, ça le dérange pas, mais bon. Pourquoi il ne t'aimerait pas? Tu t'assumes. Y a rien de plus beau qu'un jeune homme qui s'accepte. C'est vrai? Mais bien sûr. Mais il manque quelque chose à ton style. Voici ma rose. Mais ne dis rien à lui là. Promis. Merci. J'espère bien que tu vas rien lui dire. Et dis-moi, tu pars sans blouson? Non mais ça sert à rien d'habiter à 10 minutes. Et en plus, ça va foirer tout mon outfit. Non, laisse tomber, ça sert à rien. Si tu le dis, bon, tu vas être en retard. Tu me raconteras tout? Ne t'inquiète pas, je te raconterai tout. Allez, à toutes! Allô? Salut, ça va depuis le temps? Très bien, on essayera mieux quand tu seras près de moi. Ouais, je suis désolé, j'ai pris 5 minutes de retard. Tu vois, je suis sorti sans écharpe, parce que je voulais garder mon style, mais il fait froid, on est quand même en hiver, mais bon. Ouais, mec, ou sans écharpe, tu restes stylé à mes yeux. D'ailleurs, ça me dérange pas si on se voit à l'extérieur? Non, non, ça me dérange pas du tout, tu sais, tant que je te vois, je serai content. Bon, je t'aime, mon loulou. Moi aussi, je t'aime. Ça me dégoûte. Ah non, mais loulou, là! Mmh. Oui, bah je te rappelle que c'était ton idée de l'appeler. Hé, toi, là, viens voir. Qu'est-ce que tu lui as fait? Hé, hey, tu baisses d'un ton, mon grand. T'es pas en position de force, ici. Je suppose que tu parles de ton copain, Léo. Oui, c'est ça, oui. Viens voir, je vais te dire quelque chose. Tu vois son compte? Il n'existe pas. Ton copain, il n'existe pas. T'es qu'une mauviette. Regarde-toi, franchement, qui peut t'aimer? Non. Franchement. Non, c'est pas vrai. C'est pas vrai, tu mens. Tu mens. Tu me crois pas? Viens voir, je vais te le faire voir. Allez Arthur, on y va? Si je me mets avec toi, c'est parce que je veux que tu souffres. Autant que moi, je souffre. Donc tu t'approches plus jamais de mon ex. Enfin, ce qui me sert de mec, ok? Mais toi, je t'aime pas en fait, puis tu sais rien, puis t'es rien, c'est quoi ton problème? Moi j'ai commencé cette journée de merde avec le snap d'un bouffon de ta soirée. Putain Ryan, putain pourquoi t'as fait ça hein? Rien, hein? Mais moi je sais très bien pourquoi t'as suivi mon honneur.
Hein, je le sais. Simplement pour prendre un peu de hauteur. Mais putain, moi, depuis ce matin, on me regarde mal. Je me fais humilier, je me fais insulter. Je me fais même frapper. Mais je m'en fous. Tu sais pourquoi je m'en fous? Parce que je suis amoureux. Ouvre les yeux, putain. Ouvre les yeux. Comment t'as connu ce fameux Léon? Léo, pardon. Je t'aime, mon loulou. Moi aussi, je t'aime. Je t'aime. Puis tu m'ouvres, je suis femme, ouais. Ouais, je kiffe ça, ouais. Toute ma vie, putain. Ah. Apparemment, je suis gay. Ah ouais? Moi, je veux pas de ça, moi. Moi, je veux pas de ça, putain. Tu vas voir? Ouais, moi aussi, ouais. Ouais, bah, santé, hein, santé. Quoi? Ça te fait rire? Ça te fait rire, toi? Mais viens me battre! Allez, viens! Viens, qu'est-ce que t'attends, hein? Moi, je te garde droit dans les yeux, putain. Viens me battre! Allez, viens! Antoine, est-ce que tu m'entends? Excuse-moi, je me fais du souci, je t'ai pas très bien entendu avec mes écouteurs. S'il te plaît! Ouvre-moi. Putain, Antoine, ouvre-moi cette porte! Je sais pas ce qui s'est passé, mais ouvre-moi, s'il te plaît. Moi, je t'ai absolument rien fait. Allez, Antoine, ouvre-moi cette porte. Ryan, j'espère que tu vas bien. Écoute, j'ai vu tes stories snap et puis je pense que t'avais raison, j'avais honte de moi et je devais pas, tout simplement. Et puis, bah, c'est juste que tu me manques, que t'es quelqu'un de formidable et j'ai vraiment pas envie de te perdre. Puis, enfin, je vais pas passer par quatre chemins, mais je t'aime, c'est tout. Je veux juste pas te perdre. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it though. You gotta take it slow, you can't be your problem once you try no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. Mais tu sais, moi, j'aurais déjà un ex depuis longtemps. Ah, mais toi, je suis tout à fait d'accord avec toi. Mais comparé à ce chacal, je suis un top modèle. Voilà, comme tu dis. Mais par contre, t'es loin d'être top modèle avec ta tête d'éléphant. Et en plus, tu me parles de beauté. Ouais, ouais, c'est ça. Tu verras, quand je serai millionnaire, tout le monde viendra me sucer la bite. Hé, hey, mec, comment ça va? Ouais, ouais. Est-ce que je ressemble à un éléphant ou pas? Bah non, pas plus que ça. Est-ce que vous avez vu Ryan? Ouais, ouais, rien, oui, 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 je l'ai vu! Oui, oui, son mec! Oula, la vie de sa mère là! Oh, ferme ta gueule! Excuse-le, il est carrément bourré, Ryan est à l'intérieur si tu veux. Bon, bah, ok, bah merci, merci. Ouais, je t'ai pas trop manqué. Un peu quand même. T'es magnifique, je comprends, mais je préfère qu'on reste amis. Je veux pas casser notre amitié, est-ce que tu comprends? On va boire un verre? Oui. Ah non, faut pas déprimer, encore moins se cacher, et la haine de ces gens, il faut en rigoler. Je les écoute parler, ça m'empêche pas de penser, je veux m'en aller. Que je peux m'en aller, viens on va se balader.